Halawi kodino waden ho usu clear no taninya ini la jo de silui toli no do puedir pala blelo weda sila hyperverse hyperfun hypernature dir pani no ta ko ta ko o weda le to do ni ba ki se ba do tu mi do kana weda la khona no la recruiter ni kete weda la oh no sam li la ke weda ba mu ba da we ni no pa pla tho ta tho bu lo ka to da tho bu lo si sa da tho bu lo ba sa do pwa la ta na pa weda klo wa klo ti pha go ha di ni nimi kwa lo che pwa ka to da de ba ti ne su mo da la oh no pa da ga yi si sa da lo he da si sa lo ba sa do no ke ni ye do share weda awede mara zoom no live stream la zoom ta khai do post lo weda chu mara zoom meeting do post lo weda do pay ni family do we ni si so weda ta ti o weda no do we si sa ta di le ni ye do weda la no ti ka na pa thwe weda ni mi kwa da le pay yo di ni no kwe lo weda capture di ni oh no family do we ni pwa ti kwa ta ti pha no we si sa weda lu bla bla lo ba sa do ni mi do ka na we da no ta ka tu phla la ka tu e ti pha ni so vague no ka lo wa ta ka tu la vague si tha ni ta ka tu ti pha ni ta mi we da lo ti lo che ba no ta ko le si tha ni ta te pya we da ta lo ti lo che no ta mi ba do ka ni ni mi kwa we da la aware a body language do a speech no pattern no a ka tu ra do we ni a po sa ni no aware we ni no ta plan ro da le no ta mi ba si tha ni close lo ma we ni lo awe te da ni lo ga di to akasa da le at clear da no mi a te we da le corporate ni mni le awe mi ke po ta ga la due to company we i do mi ke po ta ga la a run with a business we ni corporate ni ke mni le do awe ka to da te ta le ta ble sho ba na ka na u ba si ko we da no ako ni pha tho ji nya we no ma we da zoom ta khai ye ka na donna ri no to go nya ye phora na ma ta ka ta ba sa do ye ka te pya ti kwa la ye te pya pai te cha le ni tam mya ni ye du te pya tu no di to ti ka na pa we da no we ti te we da mini ti pha le no do pa ti kwa da ye chai we da la ka lo wa ga ti kwa da no awake less ti kwa da se se la no polite he was trying to be polite ba sa do ye kwa we da la taอุตาพกุนี่ตบัดตาเวดาเซมเลียตาซีเซลาตลอดที่หลอดเชติไผบ้านเนาะคุณนี่ตากลวาที่เนี่ยว่าตลอดตลอดที่หลอดเชมเนาะคุณนี่ตาตลอดที่หลอดเชบันนี้อืมเอาไว้ตบัดตาบ้านเนาะคุณนี่ Okay, so this is the group, no? Kwelawera kutoni Assembly's Q&A question and answer with Bitcoin Beauty's team, no? Yoko kwasa wawe post la video kai si le, no? Video kai ne. The blue pajili mo. The hey no ba comment gani. Apukui lui lali, no? Okay, na ki ti ni no si sa wa ta ti pha ni no ti ka na hu ba we da no assembly de wa te da la amara gim nim ta de ye do da la ti na hu mo no. Okay. Nice. All righty. So I am going to start off with let's see. It doesn't matter. It's not in a certain order. Sheila doesn't really have her voice, so Sheila will come to you kind of to the end because you don't have your voice. So we'll start well, let's see, who do we have here? So let's start with Greg Scott. So Greg Scott, we have Mr. Sam Lee on all the way from Dubai, and he is here for us. So what questions do you have for Mr. Sam Lee? Oh, you're still on mute, Greg. Okay, when you grass no, awa kati kwara no, awa kati kwara manila da assembly kasi sa wada dile no, awa ni you can translate a lot of what ti kwasi sa ta la read do lo mo no. The questions, Brenda. Oh, I thought you had your one question. Okay. Oh, I could. Yeah, I don't know if I remember the whole thing, but basically the question, Sam, was, and by the way, thank you, Sam, for coming. In lieu of the problems with the WHO exchange, I'm not sure if you know, Sam, but a couple days ago they put out a bulletin that
can't remember the guy's name. I think it's Kevin, but I don't know his Chinese name. Brenda, you might have that. But he, I guess they said he absconded with all the money. I don't know if you're aware of that, Sam, or not. But so in lieu of what happened there and problems with withdrawals from Hyperverse and some of the information that wasn't correct about Hypertech owning the Who exchange. I guess, I don't know if you know the answer to this, but how much faith can we have with the same people that ran Hyperverse if they're running HyperNation right now? You know, I think there's a credibility issue there. I don't know if you can address that or not. Okay တော့ဝနေ grass ကောနော်အဝဲတဲတာလဲ Louisville Penny နီပွာပါလောဝဲတာနော်ပွာရကကွယ်လောဝဲတာဒီတော့လာhyperverse hibernation ဝဲနီအကေဝဲတာ scam ဒီအီနော်အခုညဝဲတီကွာဝဲတာမေပကဘာနာနော် how much faith နော်စီတာနေပကဘာနာဒီဝဲတာတီဝဲတီဖာစီရလေနော်ဒေါ်ကစီဆဝဲတာဒီလေမနော်ဘာကဝဲတာလဲတာကြီးဝဲဒေါ်လောကဝဲတာလဲအဝဲတီကွာစမဲဝဲတာတာကြီးကောတမီခေါ်လာပွာထူလာတာကလုစီတနေပါနေနော်အဝဲနီကလောဝရကနေတဲတာလဲ Louisville နော် Thanks, Greg. Thank you for this question. And I'm not here to comment and help spread rumors because I can only be transparent and give information based on what I know. တော့ဖိနေဝဲစီဆဝဲတာနော်တမိဝဲတာလဲတာက head ဝဲနေ comment ဝဲတာဘခဝဲတာလဲဘဟာရလောတိရဖပါနော်တတေပါတာလောလဲတာဂီတာကလူလဲတာတိညာတိရဖလောဝဲတဲတာဒီနေ and this is the reason why things are here today is because the people who consist of corporate are people who have come through for me in various market conditions in the past. So it is, of course, outside of my expectation that after the contribution from the community, as well as contribution from the returns that our funds have generated for the community, the payouts for Hyperverse subsequently stopped. I'm not aware of any of these announcements on HyperNation and how they operate and how they plan on delivering an outcome to membership. And it's not that I'm not willing to help. It's just I don't have the transparency necessary to help. Okay နော်တော့ဖိနေဝဲတဲတာလဲဒီတော့ဘခဝဲတာလဲhyperverse ပတိရခါနီနော်လောကလဲဝဲတနပွဲစီကောပါတော့ဘခဝဲတာလဲဝဲနေဘာကhibernation တော့ခါကတော့နော်ပါကိဟိကိစီဒီလဲနေဝဲတတိညာစီကောပါအခုဒါနေဘွာရဂိုင်အမစ်မာအမစ်ဒီအိုရာ company business တခိုင် why he doesn't know anything why ဘာမနုကိုလဲနော်တလနကေဝဲတာပွားတကလဲ redo လဲ company တ plan နေ data တိဖာစီတာနေပဖနွေတာစေတိဖာမတာလဲဖက်လက်ကြီးဖက်လက်စေဒူနေနော်ပွာပါလောဝဲတာလဲ data နလောကီတ block ကနေနကွာနေဖလာခဲလခဲစေလောနော်အဒိုပမာဘူးတာလဲ company ဖာဒိုမြာနော် company ဘူးနေနော်မတာကဲခိုနာလဲအမူတာမနေတိဖာလဲဒို data တိဖာစီတာနေအဒိုယမာတာလဲ HR department နော်ပွာနုလောတာမာတော့ပွဲကလဲပွာဟာတော့တာမာပွဲကလဲအလာလဲချလဲဂျနုလောနေကွာဖလာခဲလဲလောအနိမနေတမိမလဲရကဲ director ဂျန်နီတိပါမြရဲ့ဒိုစီတာနီအဝေးassembly တဝဲနီနော်တဲလောလာအကဲဝဲတာဒီတော့ဘာကြောညာလောဒီဘာ recruit assembly class assembly ဒီ order တာဒီတော့ပွာ transfer ပွာ global ကျေပွာဘလလောကျေတိဖာကျေလဲဖလဲမထားလဲ
why he doesn't know anything like aware bam nu ko the thing yata not mi le no na ata si sa te pha do na kana sa te do yi si da ni no ba chu mo we da ka ba te we da di le he doesn't know anything he doesn't plan no awe the thing ya no mi ba te a thing ya we chi lo ma ba sa do cái tê quay đã đi rồi là ở chỉ lo mà chỉ cho bà tê pro pro gì bà mía nó bà sao đó có bà hát tê thôi thôi là cô này ta lên mi tê liều lo ra này bà chú mu tê mía cô ta này cái lư này là utu à tham nó ok bữa cái sẽ đồ nào là chỉ nó you know, me being here today is to focus in on just giving the community some visibility on what I have been responsible for, so that the community can hold me accountable for those pieces. And of course, beyond that, to help the community be able to gain visibility on what promises corporates have made in the past, and of course, to do the discovery necessary so that I'm in a better position to help. Okay, vậy thế là ta hay là phải đi tới cái chi về đó nó và cái chi về đó when đi tới corporate all ở tiêu về đó đi lệ và when đó ta cái himu đó đi lệ nó chung sao ta cái tổ gì vậy nè nó phải tiệt xí là nè à corporate nhau rồi bà mà nó à corporate nhau rồi bà à vậy tiêu về đó là when mu đó là cái mà chơi ra đi lệ bà đó ta tiêu sẽ coi đó là bukui hyper fund hyperverse patani ba che ba di uthola hyper nature patani ba che di ba do atela kamache la weni hyper fund hyperverse mani aweta mache ta not mi di ba mata minu mata ke tho not mi ba mo ba phonu ara chela hyper nature do ba chelo ma do awete di da la ta kamache na kamache mda di la what are you helping you know people that invest in hyper fund hyperverse they do not get any penny any money no aku ta ni we ye tanapa ba ye tanapa si da ni tamila ye tanapa te ba si da ni porga we ni atela ka mache da ni mache tam ni le what he really did you know So the two aspects that I am responsible for is generating returns on I believe what was at the time funds from members. This was during Hyperfund. We've generated outstanding returns, and it never crossed my mind that there will be any issues with payouts. And the other aspect we were responsible for as Hypertech Group was the technology piece. The ability to deliver on that doesn't mean okay awai te ra la ta responsibility no si da ni ta muda ni la awai ni technology piece do ni muda mi la technology ni technology take care wa da ka ya fund money la pa transfer mi a awai ta tin ya no mi che ba che te pha la ba phon ni te pha lo ma le credit le te we che ba ba mi ko ba thi la che ta ne ba ni te we si ko che ba no aku ta ni por ga ka to ra ni a kho pa nyo o phele thi le te tin ya ba ba mi ko la we Facebook we la we da la ta si sa da stay can you see that you know no kwa we da la ka lo wa he tho we da la zoom bu no lo ga le a ta le no chu li no la khu li ga ni khe ka ti kwa ni pya lo ba da ni mean that it is deployed on our servers, and that's why to this date I don't understand how big the problem is, because I don't have access to the database. Te we da la ta na pa we da la ta ko ni do we da sia le bam ni khu le ta asset no le database o ba no database si da ni ta ma no la ka ye pa thanu che de do che de pha te ya e tho e lo che de pha lo ma le kle di le database te pha ni te we da awe ta ne ta khwe ta ya le ta thi ba we ba na ke when a company padu pla when a paba mubada padu himu hidala technology na ti database kan yo ni when a tamila ba no this is a lie no completely lie if you're responsible for technology tech expert of that company you know everything no what gala himu hidaba kala technology ba ni tinya ra khala khase lo ado when a company lai mara no paragala mala technology no atinya wera po email hand ha tho ta tu ni nu lo kwai pha khala khasi lo aku da ni paragai ni ali lo ra to lo no
So my objective is to at least have this conversation directly with the community so that the community can continuously ask me questions and make up their mind whether they would like me involved in supporting the community on any attempts at mediating the situation. တော့တေဝဒါလာဝနေတလာရဘကရစမနီနော်ဆဲဝနေချတ်ထွေဝဒါ community နော်ပတ်ဝဲဝဲဒီတော့အဲ့ဒိုလက်တကမာမနီလေနကေခုနာရကနသလောလဖလတဖလာတဲနာလနကမာမနီလေနော်နမီမီပွားကလာအတလီလောရပါနီနကတဲမြโอเคสิรพลันซุบลลอนี่เลวดาเลဖိဖိလောမဝဒဒီဒီယကလူကေကြိုက်ကြိုက်ခေရရနာဝတဲရနေအာပြတဲ့အဲ့ဒိုတဲကလောဝ community တွေဖာကဘာဆဲတဲ့ဝနီပါဖလာတော့တာကေကောတဲ့တာကေကောနေသိညာလီတဲ့ပွာချေတနစ်ကေပါနေတာဝနေတာကေကောတဲ့ဝလူပါကေချေမြ isn't it simple people need the money back မြ situation between corporate and the community. တဲ့တာကကေနေတာတဘချလ corporate community နော်တော့ပွာဖလောချေခနဲ့ corporate recruit အဝဲမြနော်အဝဲကဲမြတာလဲအဝဲနေပွာကညောခုနာ leadership နေနာဝဲမြ recruit ချဝဲမြကိုတနေခဲ့တဲ့ corporate နေအို happen ထော်လဲဖလဲအိုလဲဖလဲနော် corporate နေပွာဘာ sector ဒီလဲမြနော် corporate နေမတာလဲအဝဲတဲဝဒါ corporate လဲလော corporate မီဒီလဲတာ sector ဒီလဲပါလောပြဖိနော် sector သေးလောမြနော်တပါလောပြနော်ချိပါမြတဲလော corporate လောဘာက sector corporate ဒီလဲအော်ဒီနေတဲပြကြည့်ပါ Greg said, thank you. Okay. And I mean, we do, and we went straight to the who. And okay, I think what and my question to you, Sam Lee, I appreciated that you take the time to come in to face everyone. My question to you, what we can do to help to move forward? ဒေါ်တာမဘွားရကတိကွာတာနော်ဒီတော့ပလက်ဆလဆွညာကတိကောနီပကဘာမချေရဒီလေနော်မိမိယာဒီတိကွာလဲပကဆက်လဲပါတိကွာလောပွာကောကတဲ့ကနေပါချေကောနီကဘာမဒီလေနော် anyway let's listen to it နော်ပကဒိုနာဝဒါ As a community. So what I can do is offer the transparency. တဲ့ဒါလဲတမချက်တိနီနော်ကဟေဝရ transparency နော်စိတနီဒုတိညာဝရတာဂိတကလူတိဖာရှေရှေပလပလနော် on my side to give people an understanding of how we've been able to successfully deliver on material contracts and outcomes and make money in the past without a community. The intention of building the community was because we believed that there is a lot more value in a community if we combine the affiliate marketing side with a tokenomic that is powered by blockchain. So the intentions that I had for this community was to bring these few key pieces together, and we have seen it succeed to a certain point. And unfortunately, the success couldn't continue because the transparency didn't continue. So I think what should give everyone hope is I'm here to deal with this now, and I'm not going away until this is dealt with. I'm not going away until everybody is made whole. Because like it or not, unfortunately, me giving excuses here or there doesn't help the situation. Someone needs to take responsibility, and I understand there are many people in leadership position that are being asked very hard questions that they don't have the answers to. Now, I don't have the answers to these same questions, but at least being in this industry for a little bit longer,
I know the value of what a community can bring, and if we're able to share the outcome of the value created by a community with the community, I believe that can create value without even asking for another penny from this community. အတဲကနေမနေနဲ့နဂီ translate မှာပါဘာမနုခလာအတဲကနေအခေါ်ပညောနီတော့အိုပါနော်နမီကီကွယ်ပါ plus sentence နီနော်အတဲရ community ညာလေပွေဒို bloody နေပကဘာတာဝဲဝဲနေတာကဘာမာတာဒီတော့ blah the community နော် the atera tirphane na te chama ba mamnu ko it doesn't make sense no what he's saying no atea ni akhopnyo ro ba ko ni akhopnyo ura to ani no kwa sa la klo wa ula awe ni ko le lo na awe ni a body language ni pya blo ko lo no doesn't make sense no? As we bring this ecosystem together in the right way with the right level of visibility for us to rebuild trust. Atera la pagatu thoda ecosystem way no this is so ecosystem ni kemne da ecosystem ni po le ecosystem le akera hakku phla lo mya akko da ni awe ta ka tu ti pha ni no ta share ta le ro ba mo no That now won't happen over then let me again of a solution. Go forward let me Thank you Brenda That corporate should focus on, because community right here Just wanted that clarification before we move. People entering in that platform. Okay well si kwa no kwa la klwara si kwa we I think you've just, with what you've just said is that our priority should be on the 1X and pressuring corporate. And one of what I've taken out of the other Zooms, and so maybe, and what Brenda was just doing was actually helping clarify that for me in my head, and in a lot of people in my community, is that it seems like there's this other platform that is the database, and how do you, is that going to be, is that something different that we're talking about, or is that what you're going to use as the database, that other platform that's out there that we enter our information on? And if so, how do you separate the hyperverse community from other people entering in that platform? And how do, and then, so I hope I'm not asking too many questions, but I think they're all related. How then does that help you, and what are your plans to leverage the community to pressure corporate for the 1X? Because that's the priority for everybody here, is to leverage the corporate for the 1X. And then it sounded like aside from that, there's opportunities in the future, aside from that. And I'm really not super concerned about that. I think that those would be great, but really wanting to help our community, feel like, okay, Sam is adding value and he is here and he is serious. But I guess what I'm asking is, do you have a plan? And what are you going to do to leverage the community? Okay now what ti kwa we da mo no na plan o sit ka o mo no le ne te na ka ma je community we na plan o ba mi ko le se ma di ne te da la pa ka ma to ko ra kha sin ya di community da ke so we da ta lu ta pu value la ba ka se ma da sin ya ta khwe da ya u di na ki ko lo a te da mo no okay ta khwe da ya la kha sin ya ne ko o ba je we ki ki ni ta la redo we ni no ta khwe ko le ki ni na ka ma je wa di le no dito ne te weda di ni no ne te weda la dito loga weda dito community ro ne ka ba chwa ta ni weda sita ni bola blalo se ba ka ba chwa ta ni weda corporate la ka ni ba ki che go no ko ta ni ne na ka ma che di le ne plan o weda di le mo no ko ta ni do kana sa we si se di le Yeah, so I wouldn't be here on all these Zooms with the community every single day if I didn't have a plan. Ada ta plan mi do ba ni ta mi la ta ka o the community no pa phla ta che ko ni The plan, of course, as I do more of these Zooms, communicate more with leadership, has significantly crystallized. And that is why, if you look at some of the earlier Zooms I've done. Okay no do ga mi phe body language
ပွားတကလည်းအလောရနေမိတဲ့နေတကွာနာလည်းမဲခလီပါခုနီခေခေနေနကွာစာဝဲစီဆရာနော်လောကရလည်း face ဝဲတာကွာဝဲတာမဲတကောမဲတဲ့ကလောရရဲ့တပူပါနော်ဒီတော့ခေါပလိုလာတဲ့နေတမဲမဲတော့ပါမ At the first week please what's going on Eli go watch movie I don't know where your phone is January compared to now I'm in a much more confident space because I know exactly how to deliver on this plan as opposed to having a plan and not knowing how to deliver on it. So the platform that was described in previous Zooms is Stable DAO. It's been running since September last year, and it was because it doesn't seem like corporate is moving quickly enough based on their original timeline. ดอเตระละ plan ดอมันคือว่าก็ยาเอาไว้นี่ plan นี่โอ้ดอละผู้กุยไว้นี่เนาะเวทีอุผู้กุยเดอลอกายละไว้ตอพลาละ corporate เตระ corporate ไว้นี่เนาะตมาดาคลีๆบาဒီတချက်ကတော့ timeline လာပါလာဝဒါသူဘာမနုကိုလဲလောက်ပွားကလူကဒီဘလလချဝတိခင်းနေတချက်တော့နေစီတာဘလဘလနမီလက်ကွာလက်ခမ်မဲ့ဘူးဖိနေတော့ဘကွယ်စစ်ကွယ်တာနော်ကနိဘကစီလေကနိဘကစီလေမနော် So I just needed a signal to corporate that I can build a database of a large group of users with minimal promotion to make them understand that if they don't behave in the correct way, then there will be, how should I put it? Not consequences, but there will be outcomes that. ในแต่ตากบะ signal เวลา corporate ดิตัวตาบะเฮตาปนอละ corporate เวดอมีตะหมายดาดิตัวเตตัวบานี้เตเวดาเนาะเวนี่ถ้าแต่ละบะคิวคือว่าเนาะสิดานี่ก็โฮเวดา corporate accountable ตัวโอบะเนาะแต่เตดาเพบะเตดาลอดิตัวซิสมาบะบะเนาะเพ won't involve them moving forward. My objective is not to build out something new, because it doesn't make sense for me to just create a platform for the purposes of 1x recovery. People are able to give me this information on the platform that I've already highlighted, Stable DAO, so that information can be given freely to me. I don't need any money from anyone because, at the end of the day, if you look at all the Web 2 startups that came into โอเคดอเตระละเวกบะดิอุทอยดาเนาะ platform เนาะกบะดิอุทอยดา platform กบะดิอุทอยดา database เนาะสิดานี่ปวากลูบะจิลอมาအခု that this is a problem เนาะမမနုကိုလေเนาะปากลูบะจิลอมาเนาะปะဖနုจินี่แต่ละ corporate เนี่ย database โอล้อเมียเนาะมิบะพือ corporate ละอมูนอเนาะ business ละอมูนอนี่ปะဖနုลอจิมตามนี่ป้ามาน้อยแค่ละเมียเนาะคีนี่ business way นี่ปะกอล scam นี่พอละ recruiter เชตเอเวนี่บ้ามนี่กูเลยบาซาดออเควอ character ตะพานี่ลอดิโต scam ลอแต่ละนเบลลอกโลซินี่เอาไว้นี่ cryptocurrency เต็มดาติละอเมริกาวันนี้นะบัตรนลอนโซเชียลนอวีนะกะจามีตา address อับบักเคละกะจิลอบาซาดอมิละไคนี่วายฮีนี่ปะเตนะจะแลโอเคจิตักหลายฮีลอเพนี่มีวิลอเมียตะบล็อกคันนี่นะเทลอนพัวมีดาเลติตาเวนี่นะบัตติญาเวดาละตะเมตาหมู่ตาเนาะบะผู้นี่ป่วยปะกะญอติพานี่ปะเปลียดาละปะดูกะสิปะเปลียดาบะฮิตาคูตาตัวปะปลีดาเวนี่บาซาดอปะตะเปลียดาละบะสเกเวดาปะจิดอดูดอทบะคูนี่เกดาตะฮิกอร์ขาเนาะผู้นี่นะกว่าซะนี่ปะฮิลอจิติพานี่ตามานมาคารูมุนอลติลอเช็คละแค่เชบะเมียเนาะปะฮิต address social id ดอติบะเฮตาโคตาตัวดินี่อวดโอบะเมียเนาะติบะเฮดาฟีดคันนี่แหลเปเลดาแล้วปะปุยเวดาควายติมตาติเนาะเวนี่ฟีเนาะโคตานี่เลนี่ลินี่เนาะ
atamano makha to o weda ba ta palipa ke weda ba no amara ni no di to ta lo ti lo che to o weda no mi ba ku ni kheke ni ta ke ko u tho ma ni we khi kada ki la wa ba he ro ki data te ma ta te no ku ni yamada zoom ni ya tho pho weda no ba la lu se lo ma te pa mi tam nim da pa pa pho khe la khe che no ba mi tin ya la we corporate u phale da ba to ra che le ni no assembly no te ti kwa ba la recruit da te pha ni okayปมาณก็ได้วิลีโอเคตอนนี้ว่าแล้วเซมลิโอตาที่ภายในตามันเนาะปมีปะตาโอเคแล้วมือนี้แล้วเพ่ละเจโอเคแล้วเจลมาโนกินี่โอเคแล้วเนาะเวกี้กี่เวลาเจดีแหละเนาะกูท่านี้ยึดชุ่มละมาได้ก็ตีบ้านเนาะอุดาละตาเตลบ้านนี่กูเลยเลิกปุกวินี่ไฮเปอร์ฟอนส์ก็เจลมานี่เซมลีเนาะตาตดีละเตระละก็มาเจกี Does anybody get the money? No. အတဲရละมาได้ละ hyperverse เนาะhyperverse close ကတော့มาละ hypernation เนาะแต่ตะกลตีบาคนนี้ business หลอกปอตะคาวิตะขาเนาะตะกลตีบานี่กลကတော့ตะมีแล้วก็อบาจิมีเนาะจานี่มอ dominance of where of our everyday lives today. They didn't ask for money from people who signed up. So, you know, Facebook didn't ask people to put money in before they had the ability to bring their friends in, etc. The information that everybody's contributing to these Web2 platforms is value. So, considering that Web2 startups have a significantly harder time to grow and build value because they can't be asking memberships to fund their growth. It makes sense that I can be just as disciplined in growing a new platform without asking for any money. And of course, there will be opportunities. era la tatiro era platform ator kha le ta lo khi bwa chi no ga ba ni ti da ne ki khi di bwa chi ya wa chi lo ma la ko kwen ya li de no khu sa ni ye kwa ka lo wa ga ni na kwa la facial expression no Subsequently will be advertised and introduced to this database. But again, that is not my concern. That was always going to happen because I'm no longer able to get visibility with corporate to help them out. And I needed to signal to corporate and to also the community that I've... So you want to know where to invest $1,000 right now? Well, forget about... Okay, you wait, always been able to make money without a community. And if I do it right, then I'm able to make even more money with the community. And of course, in this case, when that happens, I don't need any of that money. Our tell a future plan le lo no. A tera lo la ta ka when it do Arab platform la to no. Do ta lo ba la community a je ba nim da no. Ti tela ba je lo ma she ba le. Ti tela ba je lo ma she ka ma ni ke cha le no. A te tha lo la ta ti phan ni no. Because tapping into that Okay. asset ecosystem. Someone did this, you know, Okay. or, you know, in the coming days of what, you know, solidifying your plan of how you're going to leverage the community to really start putting some appropriate pressure on these people that you've said you still trust that they can come through. You've got a lot more patience than I would if someone did this, you know, didn't maintain visibility of the transparency that I would need as a CEO. But I appreciate what you're saying, and I want to be able to say, okay, well, you've got to have a timeline, at least somewhat, of when you're going to now start putting into action this plan of appropriate pressure to corporate. I don't know if you can comment on that at all. เราเวทีกว่าเราหมดเนาะในเพลย์เว้ยเนาะก็บ่าวเวลาได้แอคชั่นหมดเนาะสิตานี่ตาสตาร์ทอดตาพิดามาพุตานี่มีนกเฮเวลาไทม์ไลน์เนาะปากนี่บาเกบาเจซีแลเนาะดอปากบ้าซอตนี่เวลาคอร์ปอเรทนี่บ้ามาจัดแลเนาะดาติพันนี่บ้ามนุกุลาเวเตอดอดูนากีตินี่เนาะแต่เชฟยาเวลาโลติโลเชลโอเคยเพลย์เวลาดีอียกมาดีอีเอาไว้นี่ปาเซกเนกดีนี่ปตนาวนอตทีบ่าเนาะแต่ละละ community มนุษย์มตาได้เลตรีดาเพนี่ลอมเนาะ
Yeah. So I needed to come to terms with understanding this industry because corporate does have significantly more knowledge, having managed the growth of this community for the last 2 years. Well, actually 3 years. So my point is, there were people who approached me at the point when hyperverse stopped withdrawals, right? Now I have once a month board meetings with corporate, and I'm only there because I want them to change their mind one day and say, hey, you know what? Just like they're throwing away the community, they're throwing away the networks and the capability of Sam being able to help us out, right? And the only thing that I'm asking for is complete transparency from them so that we could all put together a plan together. So that hasn't happened. แล้วแต่ละแล้ววันนี้เนาะตัดท่อไว้ได้ตาอุพูดเดี๋ยว corporate นี่เนาะตลาดบลอดิโตตากติญาบาตากิตากลุแค่ละแค่เชดิโตปกติอุท่อไว้ได้เพลนดีเลยที่เคยมาไว้เพลนโรนอร์มีวันที่อ่ะเนาะพวกนี้พันหนายาได้เลย but what has happened was a community did reach out to me first before corporate even told me about the withdrawal issues, right? And I have met a couple of leaders that were part of this community, and unfortunately, I think I have disappointed those leaders when I met them. Because they were saying how much they've done, these are the people they were working with, and this is how they got thrown to the side, right? And they were saying to me, look, Sam, if you can give us assurance that you're not going to be doing this to us, we'll be with you all the way. And of course, we could do even bigger and better things based on your vision, not corporate's vision, right? So there was a limited period of time after withdrawal stopped for me to come to the community and say, okay, guys, this is something else I'm doing. And then guess what? I'm not saying that the community will all be with me, but at least a portion of the community will. But that's not something I was willing to do. I said to the leaders who, through various channels. Sorry, Dabue. Let me tell the translate what I there. Ko ki maru. Wala call leaders la recruiter la trust we what I need. Anna ku oida jale the napa no. I don't understand how their brain wire, okay? What I there ko me to cholu that not tiba, no? It doesn't make any sense. I can't even translate it. You know what I'm saying? You translate my tiba, bam nukula we tera mata ba no mi ba tim da dile no kwa sa kalo warga mani a confused no kwa la ni atinya la this guy just that have reached out to me okay, you go forward to You're selling life insurance and you're not okay, that is completely jousting on a pitch deck. So Thanks, Sheila. Awesome. Thank you, Bill. Thank you so much for your question. And you do what I kalawara ti kwara mele ba bam ni kule ti kwana ke tani ba da se mi no why will you even ask no this guy doesn't even know how to answer any questions straight without going I mean do, Bill. I like to clarify. If somebody gives an answer, I like to go back over the answer. to hear from you because okay. people, some of them have not even seen your previous videos. And this will be the first video that they actually watch.
And for me, it's all about mindset. It's all about being. It is a new form of value, the right position to ဟုတ်โอเคก็ forward ကျင်เนาะအတဲဒီလောလောလောခုနေ can only make money. And so it's gotten people very, very fearful, afraid. They don't want anything to do with the crypto space anymore. And with the market being down, also by you believing crypto is here to stay, that also, my question is, do you believe this market will turn around? And if so, what are we looking at? Are we looking at a year from now, 6 months? But do you see the market turning around? And if so, how soon do you, based on your experience, do you predict this happening? แล้วที่กว่าแล้วมีนันหนาดีว่าแล้ว cryptocurrency อปุยนี่ก็ทอกได้เกียเนาะ market ไว้นี่เนาะก็ turn around เนาะแล้วนตาไว้นี่เลยครอบครัวพ่อคุณเนาะก็เตไว้ได้ดีเลยเนาะคนนี้ let's hear him. Well, each cycle in the market brings about new challenges. The latest cycle was brought about because some licensed institutional players unfortunately did not have the controls necessary to prevent the scenario where user funds are used to prop up the business. So the example of FTX and Celsius going bankrupt has hurt a lot of institutions that came into the space thinking that their money is safe with licensed operators. So institutions losing money means that they will be staying away from the space or being very cautious of the space for quite a number of years. But the crypto market is not built for the institutions. It is actually, I believe, in the next wave of the market coming back will be driven by developing countries finally having the sophistication to issue their own tokens and forms of values that will. when cryptocurrency market นี่เนาะก็กูวิธีthat senior block นี่ก็มีอาร์กิล developing country เนาะสิตานี่ที่ก็เลยดิตัวแกปุยเตจะแลก็ละสุก็เนาะที่ก็ดิตัวละเลทอบับเพิ่มเนาะมีเมดาดิตัวอเมริกาดิเด้อก็ยุโรปดิเด้อที่ก็ตะนอนี่เลทอวีลิมเนาะคนเนี่ยนกว่าซามเนาะนั่นน่ะกะติเดียที่ก็ดิพานี่ regulator นี่เนาะปอติพานั่นน่ะติบะตะมันเนาะมาคามาโดลอติลอเชนกว่าซาวะละเวนี่hyperverse hyperfund ตะเชยมนจิลอมาเนาะbloody เนี่ยเวเตกะดอลนกะบะเกดิวระ database ละโซ database มันนี่ตะมันเนาะมาคาเวดาลอติลอเชบะมันตากันน่ะแหละมันตาเบลลอเจกบุแหละตาดีติพาเนาะโคตานี่ตะญอบะเนาะคาสิญานี่ลอปะกันน่ะเวตินี่ blockchain's future. And let's So, forward okay question of hyperfund, how is it holding for bankruptcy? What would you, are you saying sorry. you don't see bankruptcy in No, we're far from that because again, we're an infrastructure player. People use our services regardless of whether market conditions are good or bad, and so we have a very strong revenue line, and we ดอว่าตาปอมเรติกว่าหมอเนาะดิโตเนติไว้นี่ก็ bankruptcy อ่ะเนาะ bankruptcy สิตานี่เนาะดิดาเลลานะดิกะมอเนาะลอตะนี่ละบานี่บาจอนยาดา bankruptcy หมอเนาะบาเฮลอวิตาเคลเกซิสลอคโคดอเวเตราละ revenue stream ไลโอดอดูเรเตราcryptocurrency อปุยทออีลออีนี่ปากะตูดาตาลอ revenue มีโอเดว่าเจลอมาใช่ว่าตะนี่บากิจิบาเลrevenue มีโอเดว่าเจลอมาเดนนี่บาเจลอละเทลอละปะบาเพิ่นจิว่าทือลอกิเจตะปอคิปอตะเมอคิมาเนี่ยไปกุยตะบลอกเนาะถ้าใครเนี่ยตะไม่เวดาละ revenue โอบาเนาะ I don't believe him okay we had to tighten our belts as well, just like all the other tech companies.
So we did let go of some staff, but ultimately that's what's necessary because we need to always, as an infrastructure company, maintain a certain level of profitability. So we're very strong on the balance sheet and are not exposed to any of the systemic risks. Atera balance sheet ni very strong no tala balance sheet ni dito tala company ni ko wada la accountant me no accountant ni balance sheet sita ni aklo se hand ni lo ha tho de ta khela khesi ni ka ba go mo no dito aklo se hand ni mi to ba de ha tho mi a ni company we ni ade ka ma mi a ni lo pho nyo mi a awe tera la balance sheet sita ni aklo se ta hand ni ba go ba dwa lo ta hand ni ba go ba dwa de sa tho la hyper fun li pa to do ni ba se hyperverse li pa to do ni ba se magara hyper nature ကတော့ဘာတို့နေပါစေနော်တော့အကလကလလောနော်met file နော်ဒီဥထော်ရတာတမ်နူဒုနေနော်မာဒီတိုတီထော်ရတာဒီတို character တိဖာနေနော်ယမိတကဲတို့တွေလို့ပါနော်တကြိုက်တွေသမာပါ that NDAs as part. Okay, go forward. People, so they just believed in it. And I know people can say, hey, you know, you're taking a risk when you do this. Yes, but everything you've shared about moving forward and things you plan on doing, what do you say to that person? The woman that says her friend's getting ready to sue her or is taking her to court, and the person who put his entire retirement into hyperverse. What would you say to that individual? Okay, da we ti kwa da phe no da ti kwa play ni te da no pwa ta no la ha recruit pwa ni no we ta ko ga ha recruit pwa bloody niปว่าเจตันเนเกบาดอพอแล้ว recruit กะตาตะกะนี่ปว่าก็โลกก็เนาะบัมนี่ก็เลยเนาะit makes sense เนาะบัมนี่ก็เลยตะเมรา assembly have recruit นะเนาะညောနေနေปว่าแล้ว recruit ရတဲ့นี่อาร์เกปว่าก็โลกก็เหรอกูตานี่เนาะเอาไว้เตราเคนี่ปอรานี่เตราเนาะครบละตันนาไว้ดา company ไว้อีดอตาชมวยดาละมีมูนเนาะเดตาเล recruit ไว้ดาตะกอดอตะกอเบลละเจตะกอเจลอมาแค่ละคือเวลาเดปัวตนอเลสุกาเจล retirement เนาะเอาไว้เนี่ยปากญอตะวบุเนาะปัวตุเกตาปัวติพาเนาะสุกาเจเนาะแล้วมีตาปัวนี่เนาะตาเห็นนูโตละบาก็อบาเกโกเอาไว้ติบลลอดาแค่ละแค่เชครบละปะเฮเตไว้ติเธอนูฮอนกันนี่บาเจดอดูนี่มีเธอนูตะมันกันนี่บาเตอมันเธอนูตะกลันนี่บาเตอก็ลอตาจันนี่เนาะปะเตดาเนี่ยเจตลอมาบาลีนี่ยะเธอนูลีนะเธอนูลีนที่อ่ะเนาะอปอนมาบาเดี๋ยวว่าเธอหนูไว้นี่เนาะเดี๋ยวพอ recruit ได้ใช่ตั้งมีพอก็หลอกกันละเนาะย้อนนี่พอตีพอ bli เนาะพอเตระที่คนนี่นั่นก็นั่นนี่น่าหลอก bli เตะตัว blog พอเธอหนูไปเลยเตะ blog จะชี้จ้านี่สามีเนาะคนท่านี่แต่ไม่แทบว่าเธอหนูได้ตากมาแบบมันเนาะคนนี้เพย์นี่แต่พอมือเดือดตีกว่าเนาะว่าลูกกว่าเวลาพอแล้ว recruit ได้กันนี่คนท่านี่พอ recruit ได้กันเตะเวลาตาบ้ามาดีเลยมีวินี่เตะเวลาเลยที่ตัวพอแล้วกลุ่มจีนหล่อมาสิผ่าแล้วเบลอเจ๊แค่เลยนึกเตะเวลาดีเลยเนาะปกกันน่าสาว assembly ก็สิเสร็จดีเลย Okay, so I want to say to those people who are trying to blame their friends for trying, when their friends have the best intentions of helping, them, that unfortunately it's a waste of energy. Okay เนาะดอเตเวดาเนาะปัวแล้วปะดิปะกะมาเวดาสกอแล้วอาตาโอละอกีตะพาลอมเนาะเฮริครูละอกีตะพาลอตะเวนี่แกดาตะมาลอ energy เดปัวเจลอมาเนี่ยตะแค่บาเนาะบัมนี่โคเลเนาะยะตาโอปาเกจาโดเนาะยะตาโอเวดามือกะกะลอพาติตะกะลอยะเลเตเวดามือกะพาติระนี่มือกะเบลลอนี่เจละยะ business ไคอีนี่เบลลอนี่เจกะนี่อาโรลอเนาะมียะตาโอนี่กะเมดาคอลากีบะซาดอยะครบเลยยะเกกโลเฮเจตะเตบาโคปาเจมิลอมาดอกลอนี่ตะมีมูดายะยมูดาเวยะเนาะคุซานี่นตาโอมีกีดาเลนแอชินคานี่มีปาโดบาตามูนี่มูดาลอအခုนี่เนาะปอดไกนี่เนาะกาวช่องเนาะสิทานี่มาเพลโคเล่ๆหรอเนาะยะอดสิทานี่เนาะตะมีละปะตะมุตะกอเฮ recruit ปาดอปะบาปะดิปะกะมะญอตะมีจานี่บาบาซาดอยะอดสิทานี่เนาะอเวบาฮิมูดาเนี่ยอ๋อ
corporate เลปเวติพาเลไปเกเวดาปวาดิอุรา CEO อ่ะ corporate พาเนาะปตมาราลอจิลอเซคนนี่บาดูปวา recruit อ่ะเทอีปตอมานี่เตเวดบูบ่ะเนาะเทอีปตอมานี่เตเวดบูบ่ะเนาะ Right. It's a waste of negative energy and is not really gonna ดออากตัวเราเองนี่ตลอดชอได้ปว่าแล้ว recruit ตันนอเนาะแล้วตินลอติกว่าดา blog วิตินลอติกว่าดาเนี่ยที่สิสติบาเตดาตบาเฮติกว่า negative กิเนาะพอเสร็จตักลึกลาเดเลนะหูเนาะเตมีตาเล negative นี่ตลุเฮเตบะปว่าเจลอมานี่ negative เดเมียปว่าเพิ่นลอเจคาดินี่ positive นี่ติตาคือเลลุเนาะปว่าเจลอมาดินี่ปว่าเตเบเตียนเตดูกันน่าเลยเนาะกูตานี่ตาคนแลเนาะอปาตรูเตเจวจานี่คนนี้อากเตติจานี่สิโกโลเนาะyield the solution. However, if the person who brought you in has made a commitment legally saying that if everything goes wrong and you know and because I believe in this thing, I will be legally liable for this, right? And it's documented, then of course, you know, the person who brought you in making such promises need to be held accountable. เจดาแล้วปวดกาแล้ว recruit นะมีแต่แบบพูดแล้วโอเคเนี่ยเจไม่รอมานี่เกว่าได้ยมูยดาแล้วเนี่ยลูกก็อย่าตีดินี่มานี่เนี่ยลูกก็ตีปวดก็กาเดตมิลากะฮาเตตาจานี่บามีอะดูนึกเลยปานพูดแล้วเด็กแค่นี้นึกมือลาเวดาแล้วปวดก็กว่าชวนพูดคือบ้ามีอะนึกมือลาเวดาแล้วนั่นลาเวดาแล้วเด็กแค่วันนี้ที่อีช่วยกว่าชวนพูดบาดูบาชิบามีอะแต่มีแล้วเด็กแค่ก็เตเวดาโอ้เนี่ยให้ปานพูดเนาะนึกพูดมีบาดูนี่นึกลูกก็อย่าตีแต่มีปากเตใจนอร์กะบาซาโดตาตลีตะปลาผู้คนพูดมีบาดูนี่นะบ้าลูกก็เวดาหรอเมียเนาะเอาคู่ท่านี้เนาะเอาไว้กตัวได้แต่บ้าว่าเตได้แล้วแต่มีเราพอเฮเตน่ะแล้วเนี่ยจิมีรอมานี่เกทออยู่มูได้นึกลูกก็อย่าตีมึงมา business อาหารเตะจันนี่ดกันเลยพอมา business พอถึงมาแต่หาเตะแล้วปุยใจเช็คเอาไว้นึกปุยดอมีหยาตีนี่นึกลูกก็อย่าปุยใจหยาอุตัวไว้หยาอุตัวไว้เนาะอ๋อนี่มีรู้มานี่นึกลูกก็อย่ามันทำมาแต่หาเตะจันนี่บ้ามีอ่ะ business นี่พอหาเตะแล้วอีกแค่แล้วภาษาดอพอเตะเราอีเวนี่มีดีตัวมีตัวนี้ตากิโกรว่าพอเตะเราอีเวนี่มีแต่มีตัวบ้านี้วาลีออราคนนี้บ้าลูกก็ว่ามีอ่ะเนาะแต่แล้ววาลีออราเนี่ยแค่เตะชนะโอเคยิกลีออนาแล้วเนาะเนี่ยเจมิลมานี่ลูกก็อย่าปากเตะจันเนี่ยคุณนู่นอะไรดียเจตลอมาเนาะบ้ามันนี่มูซาทุติเลตีวารกานี่เลลูเนาะสิเจลอมาเชนี่ตุบาเจเลติญาบายาลีมาเนาะตากูรู้ถ้ายาลี you know what don't make promises you can't fulfill, right? Yes, don't make promises you can't fulfill แต่ว่าตบะเฮตาลอเลนมาเลป่วยตันนี่บาดกีเอาไว้ที่นี่ตีเราเวลา company 的开一do ตีเราเวลาพอแล้วก็ recruit นี่ดาบาฮาเตจ้าเลยพอตดูนี่ให้เตตีเมียพอเราตะเมื่อนี่บาตะเมื่อเมียหล่อเมียตาวันนี้ตาหล่อเมียที่เราตาหล่อเลยมาเลยป่วยตันนี่บาเนาะคุณตานี่That's one of the key lessons that I've learned very early on in life. And that is why I'm able to be in front of this community today, is because I've honored all my contractual obligations and have delivered to corporate what I promised. Okay, you sayกันนายีไว้น่ะอย่าสวีททอบแล้วนี่อย่ามัวแต่แก้ว่ากูนะอย่าก็ได้แบบตัวดอกบัวติพาเนาะมาเนาะมาค่ะเนาะอย่ามาเวลา zoom ไว้นี่แฮนนี่หรอแต่นี่ใหญ่ปอแล้วนี่หรอติพาติญาไว้หรอเนาะประมาณเนาะมาค่ะได้หรอเนาะปะแต่เอาพากีไปแต่ไปตัววันเนาะค่ะว่าอุดาไปสิกว่าหรอเลยเอาไว้นี่นมีนาตานบลเราเชี่ยแล้วมันจะให้ recruit น่ะแหละมื้อนี้มื้อต้อมนี่แหละดอกประมาณเนาะค่ะเนาะปะกมาเนาะค่ะดาเคละเคสิกติตาละอัลลาฮ์บามนุก็แล้วปาบลเราจีนี่อุลากะละกะชาญาดอกปะกมาเนาะมาค่ะเวลาป่วยเนาะป่วยค่ะมีนี่จะก็ดูแลลีเลมูเนาะมีวินี่พอแล้ว recruit คนน่ะติพานี่ไปเชื่อเนี่ยไว้ติเดเตไว้ดาโอเคเนาะตามาเนาะติพาเชื่อและเซมลิโอไปตลอดกี่ปจีเนาะกมานี่ไว้ดาจัดแหละเนาะมีตมานี่นอนมีบานี่เตระละออกัสนี่ตึกนี่บาเจเมียโอขอติละออกัสมีแต่ที่บาเจนอร์บาบานี่เนาะแล้วอเมริกาบุเอตากสอดเนี่ยโอพัดดูเนาะ CNN Fox สามนุ่มท่าดิโอดอดูเนาะปะกะเลตะกลอตเรกอเพลดเดนนี่ละตือละตุลบาละก็ publish นี่บ่
le puara gale mime da di ne hello recruit ba te ba di ne le pakane ba che su ke ta pwa le ta na pwa ta no su ka che la ka pa ka wa ho de we ni ble la kwe ra kha la kha che che ta ne ke no ba no ko ta ni a cha ta ni pa ka ba che thu da ke mo no mia ko ta ni ti chomo cha le do pwe ti pa ye na hu la pa ta no te ra la mu mu te le lu hyper verse no e do ma ra le YouTubeตลอยอย่าเจเนี่ยตอนนี้เรา YouTube อ่ะนะหัวอย่าตามมาเนี่ยอย่ามาลบพาไทยเนี่ยตลายนี่เฉยมวยาคู่ตานี่แต่บ้าอยู่ YouTube อ่ะเนาะตาเลยอย่าบ้าอยู่นี่กว่าเจหลอมมาภาษาดอกว่าเตะตะบูเตะเต็มมาบ้าเนาะคู่ตานี่อย่ากเตะคือกันน้ามีตะเกเนี่ยกันน่ารู้อย่ากเตะตื้อไว้ได้แล้วตามูลิมูว่าพลาดมีเนาะดอกว่าตอนนั้นเนี่ยแต่ไม่ละว่าพอติเจอติเลยตะเกกันไหน YouTube เนาะYouTube Facebook เนี่ยปากันน่าตะกากีติยเตะขี้กากีติยเตะยติญาบลาควาดอจี YouTube โอเวดาจากาเนาะยติญาเวติโกกาเดลอยซิบลิซิโพบาพุตานี่ตะมิลาวากว่าอย่าอาคุยเตอาทอบาเนาะตาคุยเวนี่ว่าเจลอมาและอกะลและอกะหลอกะล้อและอกะกวยญาเนาะนมาเจกติดิแหละเมียเนาะนมาเจกติและเคลดิแหละเนาะครบละปะมิเตละอุตบะกายาบายตมาโนมีบาฮอคุเวนี่เนาะปวละฮาโอปวเข้าเจละปวละฮาโอตาบลือละปวพอกูดีก็โดโซลอเนี่ยก็เพราะตะบ้าว่าคนนี้ตะบ้าเตเลยอย่าบูดาตะเมตะโลมาเจอมีตาตะมีเมป้าว่าแล้วนคนเคยนี่มีตะเมดาเลยนมูนดาดาเลยนี่นะก็บ้ามาเจอเว้เนาะวันนี้ก็บ้าเมียดาตาปาตาคาเลปัวปะกญอพุทธิภาก็บ้าบื้อนี่หมอเนาะเมียเนาะตระมือปวดเตละอัลโลละปะกษาปะอุเลชีลอดปะตะเลละโอเตละลูละปะกษาโลกะละปะเลละโอนอะตะโลละนะกษาบาพอเฮรีครูนาชนี่เฮเตนะจัเลเนาะอมีแต่เฮลันโอบานี่นะเลลูเฮลอเจตะกะนะตะเลลูเฮลอเจนอร์กะบาเมียเนาะอมีแต่เตวดาละนบลลอเจเวยินเจกะนี่อาทอเนเจเนเจกะนี่อาทอนี่ตะมิละนะกะบลลอบาเมียอมีเตบาพุตุละนบลลอเจเนเจกะลอมานี่นตึกบลลาตะมิละกะบลลอบาเมียเนาะคูตานี่อาเซียบลอเนี่ยเกใจปะตะติญานาเปดาพ่อคูนี่ปะชีนี่ตะแควตายาละพ่อคูตะไว้นี่ตะเมปะทะกะมาบาเนาะยะตุตอละญานี่ปะเฮลิโอลอยาเจเนาะว่าเฮเตยอะไรก็เฮวดาจีดีเลทอจูเพนเฮลอเจลุยปอเยปอเลตที่ทานอนมีบายตากมาตะมีตากมาเมียยบาตาทอจูเดเมียปาลีออรารกันยตากมาโคตานี่ตาเลปเตติญารานี่ตะมีปะทากมาบาปะมีติญาปะมาเวนี่มาปะทากมาเนาะเวนี่ตุตติญานาเปดาพอโคปะชีนี่ตาแควตายาเนาะ they take benefit of you เนาะสิทาเนี่ยชีนี่ตาแควตายาแล้วเนาะพอโคตาเวนี่ตะมีนะทากมาบาเนาะคนนี้อาเซียนว่าแต่ตุปะกญอชนี่ลอปาตีดีบามีสุลอปานี่ก็ปาตะเจตะมวยเมียภาษาดอตะมีตุตากมาบาปะโกกาเดอดูบาจิปะกลูบาจิอาทอลอเมียเนาะเดปะเฮเตตีปะเฮเตรีปะเฮเตบลีบลอดินี่ครบแล้วปะตะนาเปดาปะตะติญาราพอคุเดกลูบาจิลอมานี่เนาะคูตานี่ตะละปะตะนาเปดานี่ตะมีปะทากมาบาเนาะ it's not your fault that you don't know you don't understand เนาะเอาไว้เตลาเตลตะละอักลอบาอติบลีโตบลีที่ผานี้อมินาเปรานี่อัตกรดิลอเวดาปอละตะกอตะเคดีบาเมียเนาะลอบุยลอตอญากะจ้าเนาะตออบา ยาระไงปะช่วยอ่ะมึงก็เตอระเกบาปะตามีบาตมีนี่ปะบาตามาเจอกันลีเนาะအခုသားနေတော့ဘွေးသိဖာနော်ခဲမချင်နေရကမာကတော့ဒါ zoom နော်တနည်းနေပ document မနေကခီရှိလို့ပါယမိလက်ထော်လဲစိန်ဖောနေယမိတင်ညာနေပါဖို့သေးသားနော်ဒီတင်ညာရတော့ရကလေကွဲနော်ကွဲခါမနော်မခါနော်ပမိတော့တမနော်နေပတိဖိုင်နေပိခိခေဝတတင်နော်မီပါနေတို့လို့ခေါ်တာနေတို့မာရန်မီမီနေနဘမနော်မခါရခဲလခဲစေဒေါ်နကဘာခူလောနမတကခိရနေဝတခဲနာပါနော်ကိုသားနေနမိမှာဒေါ်တူနေအမူလေးမှုပွားနေဖလားလောနော်No go, as I said, no policy and term and agreement in this website. No. That's right. No policy and term. No. Linya tablo ni no ni atelo weji. No. Tewan ni pahe duo ba telo na mago ba siwaye. No. Nakanasa. No. No ko ni atera ba mi do kana choni ba te ba klo ba chi tlo ma the ni ba. No. Ko ni jana ke wa te ya le ya ma ha go ba siwaye. Ita ma ha go ba siwaye no ga ba.ปะกลูบาเจลอมาญาแล้วก็กวยเวนี่ปะซีวาเยลอมาด้วยยเตเชลปะตะดูนี่หอเนาะคนนี่ตาตีกว่าเดตาซิเซตปมิโลตาบ้าเนาะโลตีเนาะนกนามันเนี่ยเตเชรบ้าเลยบ้าเนาะใครดี
He doesn't give the right answer to the person question. He doesn't, no? He doesn't have the answer, no? Le ple mi to or the le ke mi to or the le who the bla the lo mini or ke lo ti lo that kind, no? Mumi satani ya wa lo da le pe me clue money, but the thing ya was a mu, no? Who ni mumi satani, no? But me papa take to the pa, see me the tuni do mahagoni. มีติดากมาล้อมียาอยู่ตัวนี้มาช่วยตัวนอกูอยู่สิจะชูนอดบ้าบ้ายานี้อย่าตัวนี้เวลาตะเพลิมนี่แหละเตปอลูรีว่าปอลูรีเนาะเลยอย่าตัวนี้เนาะพี่ตาปอเรือเวนอชิปอลเนาะปามีเตตามีแต่เตปอลูรีว่าปอลูรีเนาะสิตาเนี่ยปนาหูดาเล่นนี่เนาะตากโตเวลามิวๆหรอว่าแค่เตปอลกันนี่เจกมาเจตบ้านลูรีเนาะกูตาเนี่ยเตปอลูรีว่าปอลูรีเนาะอย่าตะลูกรอราบามเนาะคนนี้อย่าตาอมุนี่ขึ้นเจนักเกเดดอกเวเดพาเนาะเป็นมีบ่ฮากูพูลเนาะแต่ปาดิปากมาโลตาบาเนาะ People should ask for their money back and quit there. I know, no. ခွေးကတိကျတဲ့နေနော်ခွေးကနော်ဘာလဲ recruitation နေဟဲလာတိဟီ the blood နေပါ key blood နေပါ the blood နေပါမြသူဝဲနာကေဒီကပါခွေးကဒါကေနော်ခွေး the blood နေပါ key blood နေပါ the blood နေပါမိတဲရလာသူခွေးလေလူတိကျတကလာခိလာဒါနမိတဲကြနေဟဲကေတမြနော်သူဟဲ recruit ခနာကေတိသူတနေပါနေသူဟဲတရနေဝဲနာကေတိတနေပါကေချေပါဒီခွေးတရနေလောမြနော်ကျေတပတ်ဘညာဒီရဒီမိတနေ့အတဝီပါနော်လာကလာညာဒီရခွေးကီလောရခွေးတရနေလောနော်ခွေးမိတနေ့နိုင်ကေပါမကူဝနာလောနော်တော့နေမွန်းနာတကောဗီနာတဲ့ပြရနော်ဘာမေမာကမနာနေနဘပြာနေော်လဲနော်တကယ်ဝအပေါ်ပါနော်ကိုတနေပါမေမာမီယာဂျာကတဲ့ဘာချို့ထွေရတယ်နကေတခိုင်နေတမဲတဲလဲချို့ပါမရေးတာဒိုးလာပဲဆီယမနော်ဘာခွေးနာချေဒေါ်ဂျီတလာနေနော်ကေနာကေနဘခွေးကဝချေဒေါ်ဂျီတလာနေလားI need help with database, so I have to retake this class. If anyone advanced in database, you could be my best friend and team up together. I'm not good at those, okay? Yani, the database, what is database? Database means you record everything. That man no makamo no. Don't do la computer tim that the film no. Who need to build? Can you just not let live? Can you? Can you get my spreadsheet? Hello, no. True, no. อูตูดคลุกตัวโซกโมคลตากนาคลิตอติกิวากิบทิเตปวกันยอตานี่ปทิเตบาตบานาสุหันนาบอดรีนนาลอนตันมิดบุเคลนี่ Me thanks is Moe for knowledge sharing at this modern time. Many people who are being lured and many are using the high tech to find the victim and they could easily lure you. Yes. Now, we started near what through technology la pahali or lot hana. La chulap le yadi pahali on a lake katimia. He lo a chit ban. A chani tu a jet tu another bronya ni. Nyo polona. Hey, happen ni lani je, ne kini bagi ta sawa ni pa na ba jala lina. They knock their head down, but they know where it's going. I know. No? I guess a gamer, no, the myth a gamer as sir. I know, no, he doesn't know a tekalwani yena per kelaba ye interpret baba. Atani a tekalwani bada hola akatura ni a ko many the polo tabachani no. I know. No. Don't talk about future plan, just give people money back. I know, no. We talk about future plan le lula na the hiki what jiba no kutani. It's a heli or dali to kill or the ramun or liora delay you corina. Liora kulana delay you coyani chumusta wana kutani. Pala colodala kla napura kellana. I can now wear that same little บ้านน่าคือเลยเพื่อปาเล่แต่อย่าบ้าวันปากตัวร้านเนี่ยแต่บ้านน่าคือวันนี้แต่อย่าบ้าไปเจ็บบล้อเนาะ I know เนาะมาพันธุ์อาชีพละปากนี่ปากจีก่อนเนาะเล็กที่เนี่ยปีเนี่ยติดจมูกขัดตานี่วิล่ะโมเอมี3,000 lot of money เนาะ the money เนาะตาอุมุตลาวหัวและอเมริกาเนาะ if they want to give you money then why put in money for I know
let's take those scammer down, teacher. I know we have to work together, no? Where they kill a killer, la rapu, ta deba do puan, lotida, no? I don't usually agree on you on Korean politics, but when it's come to this situation, I cheer you for a good job. All right, no problem. Okay, no problem. I'm not politician, no. You don't mean politician, no. You get a YouTuber, no. It's okay. We disagree. It's fine. No problem. Yeah. Hali order the ramu kana chili kihi kani tetami we blo he we blo te ki la pakasata hotel ota ini pali order ye me clear ba no. Amira no recruit ba din ya te ti ko ga no pa de log ni chim nim da ti te ti blit ti no ti mi la ba chi lo ma ni te ki la ba cha ta ka ma no pa ka nya ta no te we di I do thol ba la mi le lo khu da mi ngong nga de he need to give people money back he has to no ta ni ye mo ya chi no ta ka ba no cha no ti klo ti chi ar ba ba yin mi ti nya ri la chen no kho le ti mi hi me nya lo na ta blo ye ni ta blo ye to le de no te okay when we have to sue them but first we have to collect data no a choga tani ba ba pa phu pa ko ba da no ta ko ti phai no chomo ta lo kana la ba me kana na ke te assembly te ra we ni no a ko me ta chaw lo ta ba ni ba ta na pa ba no ko ta ni we're not gonna waste time no ke ni ye sa ro mai da zoom no ye pa phu pa ko kha we da data te pha li do သူခေါ်ရတဲ့ဒီလာအော့ဂတ်နော်လာအော့ဂတ်ဖက်နေဒီဘာတဲ့ပမာပွာနော်ကလခခါလောနော်ကိုတနီတော့ပွဲတိဖာနော်တမီကလမီဒါတဲ့နလောနော်ဘလာခရုစီလောမတိဖာရစ်ဒိုမနော်ဘလို့ဘာဒါသူတပခုမာတကောအနိမနိပမာရကတိမနော်တိမီတပခုမာတကောနေဘတ်ဒိုစီဘွားရဲ့ချပါမြာနော်ဘာသာတော့တလဘတ်ဒိုပပွားတော့နေဘတ်ဒိုပွားချီလောမြာနော်ကိုတနီရဲ့တတုခော့ပါတနီချနီကိုနေပကမာချေတကောလောသာတလယမတီယောဒီနေပမာနောမခါရာมีวินิปกคุยดาเคลละปกเซมาดาดิเลเนาะปลุบายดาตามันเนาะมาคาเตพานี่เนาะ information เนาะ data ตาไว้นี่ตาลือปุยดูกเตอร์เนาะก็อเมริกาไว้นี่คนนี้เนาะกว่าซา company เตพาดิโต Facebook เนาะ Google YouTube เตพานี่อาเจฮันเนี่ยบิลิยาแล้วมันคือและ information data เตพานี่ล้อเมียเนาะอะคุตานี่เนาะแต่บ้าชมมูละเยเจลอมาตะกละคือไม่เตมือบาเตตะเกลบ้าเนาะไม่เตจันนี่ปุยเตจเลยเนาะปมาระตะเกรบามีอ่ะเนาะ we are me clean in la la when you know when is you I want my blue charger. go get it le hina okay he'll give it to you oops are you okay Yep. Here. ma de di de pho khi ga I ชโมฮิเปียวดูว่าเดฮิว่าเนี่ยเพื่อเราขี้อาตะเปียวเลย How can we get rid of this scammer? No? We have to work together, okay? We have to unite, work together, collect data, collect information, okay? มีตมาจันนี่บานี้เนาะประมาณพลวิบัติพัดติบาเนาะ Yes, we can petition, we can report them to IRS, we can report to the national news, whatever you want to do, but you have to start with data, no? ยมิเลเตละโอ้ปะกะญอจิลอมาดอดูใจนี่กะลวานี่ตะกะนาบาเมียยมิเลเตละโอเคอย่าปาตะวอันนอฮิป่วยอีอาจิลอมาป่วยอีเอาไว้ตามันเนาะเอาไว้นี่ปากะกะนาหมอเนาะ you know that right อเมริกาไว้นี่นั่นแหละเตละไลจิลอมามันตามันตะกะนาคุณาบาเมียบาอุดาตามันเนาะมาคาแค่ละเนาะ Me I guess I feel like not all people will get their money I feel bad but let's hope for the best and let's prepare เมียเนาะปากะบา prepare หมอเนาะมีนเชลายฟอวุเตเนาะเชลานมีนตานี่when in always stay เนาะดอนสิลอมาชีอาเลนเพิ่นละมื้อนี้มื้อซ้อเนาะเพิ่นละตอแลนคือลอนี่ตะบาบาเนาะตาติพันนี่แค่ลอมเนาะมันตาให้ recruit นะแล recruit นะดิแลเนาะตาติพันเนาะโอเมก้าโปรนะเกปาเยเนาะปกติละคิโอเมก้าโปรนะเกเนาะโอขอสาวเตดาละกนี่เกเจคนนี่ let's give them the benefit เนาะ the benefit of the doubt เนาะก็loว่าก่อยจะเลย We want all Kenya people to send their missing money to you and recall how much money is lost for Kanyapo. Yes, that's what I want to do. Yes, that's what I'm doing. When you came in my husband money is even more than the Ramana.
ကိုစီလောမတော်ဒုနော်ပွာတိကလိုက်မိတိညာချိုလဲတိချီအိုလဲညာတေပြချိုဝတ်နော်ဘယ်မိကေပွေရှိလဲဘယ်မိတိချေချန်နေရမေပဖို့ရပလဲပွေကောဘေလာယိုကောနေပတိတော့ဘူးတာကောသူလေးနေဝီလီနော်တိကလိုက်ပွာပတ်ဒချာရနော်လိခိနေစုပါချေမေဝီနေတေပြလို့တာချေနော်ဘလော်ဒီနေပဒမစကမ်မပါပကလေပွေကောဒေါ်ဘေနော်အိုင်လန်ပွေနေလို့ပွေကောဒေါ်ဘေနေဘလဲအိုနော်ทีมีท่อเดี๋ยวก่อนมีหลอดเบลอว่าดิเนี่ยว่าก็กลัวอย่าแล้วสแกมเมอร์กันดอกฮอกูหลอมาลีเนี่ยเตเรเลบ่ปุยฮอกูเวียนี่ก็ตุเลยหลอดเบลอๆไว้นี่ปอแล้วพอละเลียนะเฮ้เตลูกเวดาแล้วเนาะโอเคซับลือก็อเดแล้วเนาะเอาไว้นี่แค่ไม่สิดาก็ข้อนี้ก็โพสต์รอไว้ได้ยกมาไว้ได้ซุมแล้วป่วยน่าริแลดอกปอละตันนุหลอบาดิเชนี่วิตาซุนุหลอปกมาโนมาคาเวดาตาติพันนี่เลๆป่วยหมดเนาะเยดอมิติไม่ปานี่มาโนมาคาได้ติ address the date of birth แค่ละหมดเนาะในเกซูมบุนี่ยกติกว่าได้ยจ่อตาเจเนาะบาอยู่แล้วเวนี่เวนี่พอเห็นนุหลอซุมติพาได้ตนนออเมตาพาบาได้บ่ติยาในเกปกญอดิหลอติละหมดเนาะฮู้เยกลายันเนาะกะจ้าเนาะเยกลายันปุหิบูกันนี่ตะเพลเลยเนาะไม่มีเลยอยู่ก่อนนี่บุกันนี่เพลเจเนาะI see many American gas scam parallel to this accident. You can voice, but nothing will happen. เพลกอนาคาเตสกตอนี่กลิมกพอลอญานะจิลมารินี่เกรอดิดาเลียนะTaramu, can you update your setting to welcome back your other subscriber to comment, please? Oh, welcome back, no? Welcome to Kogadela, no? Where are those current scheme? If no policy, those money could already be used and disappear. True, no? True, no? Pasado pagkabama tata mimi mo, no? Tsaka baba pia niya wadi. Patawa po ba niya hipachini, no? Pagkate tila na tinabuhi, tila na tinatishuwala, pagkate community, pagkate tila na kanata keba, no? Tawa ni pagkama. Okay, now let me know. Tabli ko ade no. Ya thumbs up ko la comment subscribe se ko la YouTube channel phola no. Tumi ko la Facebook da follow Facebook page no. Share se ko ni ke no. Na lagi ko ade no. Ba ochi je pho no. Pa talo cha ni ye tu lo la le nya la de ko wa no. Class ni chu po ya aga ye si khu si no. Na tara mu oi we ni ki pla ta tha pho lo no. Pa te ra chi ni ke cha no. Ko yu bo ni khit tho nya no. Cô the boy cut the boy they hit the letter. No, but they go with you know. All right, chilo tala kami sino, nalagi. Bye bye.